Нөрүөн нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн алтынньы 18 күнэ бээтинсэ эһиги эйгэ культура биэрини көрөҕүт. Биһиги биэрибит быһа бииргэ үлэлиир, онон биһигини кытары бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Саха музейыгар олус ураты сэһэннээх сэргэлэр диэн быыстапка турда. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Вильям Федорович Яковлев-Түһүлгэн, этнограф, краевед, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ уонна Василий Васильевич Попов, археолог, этнограф, Саха музейын этнографияҕа салаатын специалиһэ. Үтүө күнүнэн ыалдьыттарым. Дьэ, туох ураты быыстапка турда? Отон мин билэбин, Вильям Федорович үбүлүөйдээх 80 сааһыгар анаммыт. Баһаалыста, Василий Васильевичка тылы биэрэххэ. Ити хөпкөттөн Вильям Федорович 80 сааһын туолла. Ону бу алтынньы онус күнгөр биһиги сэһэннээх сэргэлэр диэни быыстапка туруордубут сөп. Дьиҥинэн Вильям Федорович үлэтэ киэҥ хабааннаах буолла, өҥөтө элбэх буоллаҕа дии. Ол гынан баран биһиги көрдөрөр иэммит кыра, сүүбэ квадратный метрэлээх. Онно буоллаҕына кини биһиэхэ туттарбыт Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ туттарбыт сэргэлэрин көрдүүргэ туруордубут. Тоҕо сэргэлэри таллыбыт диэтэххэ биһи эдэр ыччаттарбытын үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Холобура, дьон үксэ нуучча тылынан сэргэни коновяз диэн күн бүгүҥҥэ дылы тылбаастыыллар. Сэргэни көрдүлэр коновяз да коновяз дииллэр. Ол ат ат баар диэн. То ат баайа сэргэ диэбэппин, эмэ сэргэ диибин батта. Сэргэ. Ол коновяз дииллэр, ол иһин өйдөтөр үлэни ыытаарыбыт ити эмиэ Ону кытта эмиэ эмиэ ситимнээх. Холобур биһи ити нуучча тылын хаҥарар ыалдьыттар иннэ кэллэхтэрэ эһиги туһунан быһаарарбыт этибит. Сэргэ этэ деревянный деревянный дии мас буоллаҕа дии. Обрядовый или знаковый столб диибит. Конструктивными, декоративными, символическими элементами диибит. Ити баҕана курдук эттибит бастакына. Аны иккис баҕана эрэ буолбата. Үүнэн турар тиити үөһэ өттү сарбыйан баран дабааларын кэрдэн бараннар сэргэ быһыылыылар таһаалыыллар. Ол этибит либо дерево со срубленной кроной диибит. Ити эргэ коновяз буолбатах. Аны буоллаҕына ити нууччалыы тылга куруук суруйаллар сакральный сиргэ дииллэр, культовые обряды сиргэ. Ити хас биирдии сиргэҕэ баар. Ити бүттүүннэрин бэлиэлэрэ. Холобура хас хас билиэм этиэ ханнык баары сэргэни туруораллары аҥардас сири көрдүүллэр сиэр-туом ыыталлар. Аҥардас ийэ хаһыытыыр сиэр-туом ыыталлар. Туруораллары сиэр-туом ыыталлар. Ол сиэр-туом дьэ обряд буоллаҕа дии. Тоҕо ити хатылыыллар аны хас биирдии сэргэ араҥаччылыыр суолталаах. Харыстыыр. Ол иһин кини ити сакральный диэн. Ити итинник уопсай бэлиэлэри этэн бараммыт биһиги аналларын араара үөрэниэхтээхпит. Тэлгэһэ эргэлэрэ диэн, көмүү эргэлэрэ диэн, туох уйгу быйан сэргэлэрэ диэн ити курдук арааран дьоҥҥо кэпсиэхтээхпит. Уонна буоллаҕына мин үгүс сүрүн быһааран Вилен Федорович быһаарыы буолла. Иннигинэ түмүкпэр маннык диэр этэ. Ханна баҕарар хэптэ саха түөлбэлээн олорор сиригэр саха куттаах, дьарыктаах дьоннор баар буоллахтар, олорор буоллахтар, онно сэргэ баар буолар. Ити биһи биир норуот быһыытынан бэлиэбит. Ото сэргэ туһунан өйдөбүл киэҥ. Биллэ турар мен ону барытын быһаара бириэмэ кылгас буоллаҕа. Ити биири хаҕалаатым уонна дьэ киэҥник этэр буоллахпына сэргэ диэн бу киһи эттэ дьон киһи аймах баарын тухары эттэ бу айылҕаны куйаары кытта ситимнээҕин өйдөтөр санатар угуйар бэлиэ буолар ити курдук билиэн тылы Вильям Федоровичка биэриэххэ Баһаалыста Вильям Федорович Бүгүнүнэн Атычы балай эппитин көрдүк биһиги сэргэбит дьиҥинэн саха духовнай культуратын сыаннаһа буолар. Урукку өттүгэр оттон эһэттэн сылларга холобур эһиги билэргэ көрдүк Иннокентий Потапов бу көмүс сэргэ туохтарын Иһиттэрин туһунан чороон туһунан суруйбута. Ол кэнниттэн чорооммут биэннэ символ курдук буолла. Онтон салгыы ити хомустарбыт, саха таҥаһа, саха киэргэлэ итинник көстөн киирэн барда биһи духовный сасыаннастарбыт. Онтон ити сэргэ туһунан этэр буоллахха, мин олох былыргаттан диэбиккэ дылы 60 сыллартан саҕалаан итини үөрэтэбин. Тоҕо диэтэххэ, Мин ичиһаҕына оскуолаҕа сылдьар оҕо буоллаҕым. Дьэ бу Тойбохой музейыгар Георгий Эдикимович Бессонов саҕалаабыт музейыгар онно үлэлэһэ сылдьыбытым, онно хомуйсуһа. Ол сылдьаммын бу сэргэни хайдах туһунан сэргэни туруоруу туһунан онно боппуруостар элбэхтэр этилэр. Онно буолла холобур Георгий Евгеньевич Евдокимович миэхэ задание биэрбитэ бу эн бараҥҥын бу Леонид Попов ийэтэ дойдутугар турар сэргэни кээмэйдээн кэл диэн. Ол мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар буоллаҕым. Ол хаҕаттан дьэ ону бараммын кээмэйдээммин, онтон дьаһаҕалааммын бу Сахам сирин үксүн кэрийдим. Тоҕо диэтэххэ Мин бу музейга үлэлиир киһи быһыытынан элбэх улуустарбытыгар сылдьан 68 музейы оҥорсон дьэ ити элбэх сирдэри кэрийбитим. Ол сылдьаммын эмиэ сэргэлэрбин ити араас ойууннар араҥастарын, эмэгэттэрин эҥин үөрэтиигэ элбэх үлэни ыыппытым. Таһаама сүрүннээн бу сэргэбитигэр мин этиэм этэ тугу быһаарыахха нааданый диэн. Бу сэргэбит оттон биллэн турар исиһаҕына улаханнык өйдөөбөт этилэр, араастаан туруорар, араастаан үлүһүйэр, араастаан оҥорор буола сылдьыбыттара. Холобур, студенттар хас биирдии сиргэ ол үлэлээбит сирдэригэр араастаан туруорар уонна ханна били оннооҕор бултаабыт сирдэригэр, тайах өлөрбүт сирдэригэр оннук туруора эҥин буола сылдьыбыттара. Онон сэргэҕэ үлүһүйүү, сэргэни уопсайынан туттуу оннук араас бэрээдэгэ суох инник буолан киирэн барбыттара. Онно ыһыах аайы төһөлөөх элбэх сэргэни олох харыйа курдук туруорар курдук буолан киирэн барбыттар. Ону дьэ бу туох суолталааҕый, тоҕо биһиги бу маннык үлүһүй эбитий уонна туох сиэрдээҕий, туомнааҕый диэн онно чиҥи үөрэтэн киирэн барбытым. Ол онтум буллаҕына дьиҥинэн се Хаамай дьиҥнээҕинэн буоллаҕына ити былыр ону көрбүт, ону туттубут, онно үлэлээбит, онно сиэрин-туомун тутуспут дьоннору 100 саастаах, 10 саастаах оҕонньоттору кытта кэпсэтэн, ол кинилэр хайдах этэллэрин, кинилэр хайдах туохтуулларын бу магнитофоҥҥа устаммын, онно кинилэр кэпсээннэриттэн ити сиэрдэр-туомнар хайдах оҥоһуллалларын Уонна оттон бэйэлэрэ көрдөрөн биэрэр этилэр, бу хайдах маннык гыныллыахтаах, хайдах туохтуохна, бу маннык сыыһа, маннык сөп диэн. Онтон сыаттараммын кэлин элбэх сэргэлэр ити хаартыскаҕа түһэрэммин, кээмэйдээммин үлэлиир буолан киирэн барбытым. Ол биллэн турар сэргэ турар да турар, иҥнэйэн турар былыргы сэргэ буоллаҕа. Ол гынан баран ити сэргэ туруоралларын саҕана хайдах этэй диэн ол өйдөбүлгэ мин элбэх болҕомтобун уурбутум. Бастаан туруоралларыгар ол хайдах мастан уонна хайдах төрдүн оҥорон уонна хайдах орнаменнаан хайдах бу төбөтүгэр туох символлары оҥороллорун ону үөрэтэн киирэн барбытым. Онтум дьиҥинэн ис иһигэр киирдэххэ элбэх интэриэһинэй, элбэх киэҥ эйгэни тайыыр ис хоһоонноох буолар эбит. Холобур, оттон биир сэргэни холобур туттан этэр буоллахха, бу Намҥа Долоон диэн сиргэ биир ат, түөрт ат төбөлөөх сиргэ турар. Оттон көрдөххүнэ эргэ сэргэ дэлби эргэтэн ол туоҕа уҥуоҕуйунан турар буоллаҕа дии. Дьэ ол бу хаҥар даҕаны хайдах сиэри-туому тутуһалларый, туох сэргэтэй диэммин мин кырдьаҕас дьонтон ыйытан, олохтоох дьоннортон ыйытан истибитим буоллаҕына, онно кэпсээнэ маннык буолбута. Бу, бу сэргэни туруоралларыгар тоҕо диэтэххэ сэргэ саамай сүрүн өйдөбүлэ иннэ кэпсээбиттэрэ. Бастакытынан буоллаҕына бу сэргэни кинилэр этэллэр. Биһи туруорабыт диэбэттэр, биһи үүннэрэбит дииллэр. Ол аата буолла кинилэр этэллэринэн буоллаҕына бу сэргэ. Үүнэр силистэнэн үүнэр үөһэ таххар лабааланан үүнэр көрдүк өйдөрө-санаалара оннук эптэ. Онон буоллаҕына кинилэр хаһан даҕаны сэргэни төрүт өттүнэн турараллар уонна ол умсары тураран үүнэр өттүнэн хайдах да турарбакка айыргыр этилэр. Онон буоллаҕына ити ол курдук буоллаҕына бу сэргэ төбөтүгэр ол түөт ат төбөтүн оҥороннор бу сэргэни бу дойду бу дьиэлээх дьоннору бу уһаайбаны бу дойдуну бүтүннүүтүн харыстыыр харыйар өрүһүйэр туохтаах эбит ол түөт өттүттэн уҥа-хаҥас илин-арҕаа өттүттэн ол Һылгыта бөлөрө көрөннөр ону харыстыы тураллар куһаҕан дьаҥ дьат киирбэтин диэн. Онтон буоллаҕына ол төбөтүгэр буоллаҕына чорбоҕойдоох да этэ чорбоҕоругар буоллаҕына аны уҥа хаспыттар. Дьэ бу тугуй диэн эмиэ ыйыталаһабын. Ону буолла кэпсээннэринэн маннык буолбут. Дьэ хас бу саас аайы айылҕа тыллан үүнэн таххар бириэмэтигэр бу сэргэлэрин эмиэ ил түһэрээһин, быйаҥ түһэрээһин диэн сиэрин туомун оҥороллор эбит. Ол оҥороллоругар буоллаҕына туох түһүүрбэккити үүрбэ икки чыыһылаҕа буоллаҕа дии бэһэйин диэки хаҥа бу хатыҥ тыллан хатыҥ хэбирдэҕэ таххан эрдэҕинэ онно ити кэмҥэ ол сиэр туом оҥороллор эбит онно буоллаҕына хатыҥ лабаатын ыланнар дьөрбө оҥороннор эргэ тула уурталыыллар эбит. Ол уурталаабыттар эрэ буоллаҕыттан түүнү хопту силбик түһэн онно дэлби туох ол туохха дьөрбөҕө сирдик силбик түһэр эбит. Ону буоллаҕына сарсыарда эрдэ баҕайы бу 4-5 саастаах оҕолор туруораннар ол дьөрбөнү туттарбытынан дьэ сэргэ тула сүүрэ сылдьан оҕолор дьэ быйаҥ кэл, илгэ кэл дииллэр дэлби ол силбиги ол сэргэҕэ эргэ сэргэҕэ ыһаллар эбит. Ол аата ол силбик туохтан бу быйаҥ киирэн бу сэргэ эдэригэр түһүөхтээх диэн тыыныахтаах, үүнүөхтээх бу эдэр сэргэбит күүс-уох киириэхтээх диэннэр оннук өйдөбүлгэ оннук гыналлар эбит. Ол кэнниттэн бүппүтүн кэнниттэн ол били үөһэ чорбоҕорго маннык туох титирик төбөтүн ыланнар быһаннар онно анньаҥа биһэллэр эбит. Ону көрдөххүнэ бу сэргэлэрэ үүнэн турар, көҕүрэн турар, бу сэлгилээн турар эдэригэр түспүт диэн өйдөбүл киирэр эбит. Ити курдук Сэргэни олох хаһан да таҥнарарбакка, аспакка үүнэрэбит уонна бу үүнэр-сайдар өйдөбүлгэ иннэ өйдөбүлгэ киирэр эбит. Ити бииргэһэ. Уонна ити сэргэ араастара холобур мин хомуйан бу араас араас улуустарга хоту хоҕуруу Хаамай сүннээн буоллаҕына бу киин оройуоннарга Бүлүү улуустарыгар сылдьаммын хомуйбутум буоллаҕына 1400-тэн тахса эргэни хаартыскаҕа түһэрэммин билигин миэхэ ол негативтэрэ бааллар. Олору олорбун Уонна буоллаҕына кырдьаҕастартан кэпсээннэр ол 100 саастаах, 80 саастаах оҕонньоттор кэпсээбиттэрин буоллаҕына магнитофоҥҥа устубутум. Ол билигин ити туһалыы сылдьар. Олор кинилэр хайдах кэпсээбиттэрин, туохтаабыттарын уонна сиэри-туому тутуһарга итиннэ сөп түбэһиннэрэн кинилэр өйдөбүллэрин киллэрэ сылдьабын. Ити биир. Онон буоллаҕына бу сэргэбит дьиҥинэн биһиги төрүт культурабыт улахан сыаннаһа буолар. Оннук. Ити сэргэбитигэр буоллаҕына билигин туттарбыт буоллаҕына дьиҥинэн аппыт суох массыынабытын байыахпыт. Ол, ол просто символически биһиги ат баайар диэн өйдөбүлгэ туттабыт гынан баран ити этиллибитин көрдүк, бу баһылай эппитин көрдүк иһигэр киирдэххэ суолтата элбэх. Онно холобур ол атара баайыр буолатах уонна ити өйдөбүлэ буоллаҕына бу туох чэ мин ааҕарбынан буолаана аҕуһунтан тахса өйдөбүлгэ туттуллар эбит сэргэ. Ол арааһынай дьэ оҕо төрөөһүнүгэр даҕаны сүнньүнэн буоллаҕына бу сэргэ төрүүр-үөскүүр өйдөбүлгэ чугас эбит. Холобур, ол, ол көрдүк буоллаҕына сэргэ туруораннар бу араас сиэри-туому оҥороллор, төрүүр үөскүүр бу оҕо төрөөһүнүгэр даҕаны сылгы төрөөһүнүгэр даҕаны уонна сүөһү төрөөһүнүгэр итиннэ. айыыһытыгар таттарыы көрдүк өйдөбүлгэ итиннэ тутталлар эбит. Уонна ол биллэн турар сэргэ сүнньүнэн төрүүр-үөскүүр өйдөбүлгэ диэн холобур сахалар былыр төһөннөн элбэхтик оҕолоноллор даҕаны хоччоннон кинилэр баайдах курдук саныыллар тоҕо диэтэххэ оҕо кини улааттаҕына кинилэри халҕыа кинилэри кини олохторун туох оҥоруо кинилэр көмөлөһүөхтэрэ диэн өйдөбүллээхтэр онон буллан ити төрүүр-үөскүүр өйдөбүлгэ улахан болҕомтолорун ураннар сэргэлэрэ эмиэ оннукка сөп түбэһиннэрэн ити өйдөбүл буолар эбит. Ити курдук атын норуоттарга эмиэ итинник өйдөбүллэр буолар. Биһиэхэ бу түүр норуоттарыгар итинник холобур буряттарга, хастарга, татаардарга итинник өйдөбүллэр бааллар. Онон буоллаҕына ити хас төрүт былыр-былыргаттан бу сэргэ өйдөбүлэ аҥардастыы атайра байар буолбатах туох төрүүр-үөскүүр өйдөбүлгэ үүнэр-сайдар өйдөбүлгэ үүнэр туохха онно өйдөбүлгэ чугас эбит. Олус үчүгэй. Оттон бу быыстапкаҕа хас сэргэ турдай? Туохха? Быыстапкаҕа. Быыстапкаҕа оттон билигин аҕабыт кэпсээбит түөрт төбөлөөх сэргэбин туран турабыт онтон билигин ичи кыракый сэргэлэр элбэхтэр. Холобур сэргэни тугунан көрөр буоллахха 12 миэтэрэлээх сэргэлэр бааллар уонна олох 10-20 сантиметрдаах сэргэлэр бааллар. Ол араас оҥоһуктаахтар, араас кээмэйдээхтэр. Оннуктары буоллаҕына мин ити выставкаҕа көрдөрөбүн. Онно холобур чөчүөккэҕэ аналлаах сэргэлэр бааллар. Чөчүөккэ диэн өтө холобур нууччалыы домобой диэн ааттыыллар дии. Чөчүөккэҕэ ону холобур бу кэнники да дьоннор элбэхтик кэпсииллэр бу чөчүөккэни кытта оонньообутум диэннэр дьоннор. Ол уонна сырдык кырайдаах оҕону кытта дьэ ол туоҕа хааһа суох олох туох оҕону кытта оонньообутум диэн. Ону оонньоон бараннар ол туохтар чөчүөккэлэр этэллэр эбит. Дьэ атаһым дьэ миигин бу оонньообуппун бу көрүлээбиппитин дьоҥҥор олох кэпсээмэҥ диэн этэр эбит. Онтон өскөбүтүн буоллаҕына оҕо ону туохтаан да били дьонугар кэпсээтэҕинэ улахан эмиэ сэттээх-сэмэлээх быһыы буолар эбит. Ол иһин буоллаҕына ити чөчүөккэ бэйэтэ оонньоотун диэннэр ол холобур ол оҕону атын ыалга биэрэллэр. Онно ол дьиэҕэ буоллаҕына оһох анныгар чөчүөккэ оонньуур сиригэр онно сэргэлэр туруоран кэбиһэллэр эбит. Онно бу кини туох ол чөчүөккэ бэйэтин иччитэ кэлэн оонньуохтаах, хайыахтаах диэн. Оччоҕуна буоллаҕына оҕоҕо улахан сэти-сэмэни түһэриэ суоҕа диэн өйдөбүллээхтэр эбит. Ол курдук сэргэлэр бааллар. Да уонна ити эппитим курдук төрүүр-үөскүүр өйдөбүлгэ дьалтаттарыыта диэн элбэх эмиэ ыһыахтыҥы сиэрдэр-туомнар бааллар. Олор биһиги учуонайдарбыт Ксенофонтов итиннэ элбэхтик суруйан турар ол туһунан ону ааҕыахха сөп итиннэ улахан интириэһинэй баҕайы оттон дьиҥинэн сэргэ үөскээһинэ сэргэ төрдө диэн буоллаҕына биһиги сахалар сылгыны ииппиппит кэнниттэн сылгы иитии кэнниттэн итиннэ буоллаҕа дии онон буоллаҕына ити биһиги сылгыга сүгүрүйэр буоларбыт быһыытынан сыргы дьөһөгөйгө сүгүрүйэрбит быһыытынан итиннэ биһиги сэргэбитин ытыктыыбыт, убаастыыбыт уонна оттон инникитэ өттүгэр биһиги ити тутта сылдьыахпыт уонна сөпкө туттуохха диэн өйдөбүлгэ сибы быыстапка оҥордубут уонна кэпсиэхтэрэ уонна сэргэҕэ уонна билигин туруоруллар аныгы сэргэлэргэ буоллаҕына болҕомто улахан буолуохтаах ол хайдах туруоралларыгар төрдүгэр төбөтүгэр тостон хаалбат уонна үчүгэй туохтара уустунан кудан сыдьаан уустар оҥоруохтарын наада. Онон уонна тостубут, сууллубут да буоллаҕына ону тэпсэ сылдьыбакка харыстаан холобур анал сирдэргэ туруоруохха наада. Уонна ол оччоҕуна эдэр ыччаттар быттаҕына ытыктыы убаастыы этилэр буоллаҕа. Сөп, оттон выставка хаһааҥҥа дылы туруоҕай? Аха. Выставка выставка сэтинньи сэтинньи ый ортотугар диэри туруоҕа. Сэтинньи ый. ортотугар диэри. Оттон атын выставкалар тураллар. Емельян Ярославскай аатынан Саха музейыгар сэтинньи ортотугар дылы диэри сэһэннээх сэргэлэр выставка туруоҕа, куорат олохтоохторо, ыалдьыттара бары кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уонна да түмүккэ тугу баҕарыа этигитий? Оттон ити эппитим көрдүк сэргэлэр биһиги куораппытыгар билигин элбэх сэргэ турар. Уонна ити кооперативнай даҕаны ыһыахтарга, араас туохтарга, презентацияларга гэннэргэ сэргэ бөҕөлөөх турараллар. Ол сэргэлэрин буллаҕына эргэрэн билэн турар төрдө ытыйан сууллан хаалаллар. Олору көрөн бу мэрияттан киһи көрдөһөр сир ылан хаамай ытык сир гынан оҥорон олорор биир сиргэ ол сэргэлэри туруортуур көрдүк буоллар билигин эдэр да ыччаттарбыт сэргэни ытыктыа этилэр бу тэпсибэттэр туох харыстыыллар диэн оннук сири булан оннук туох оҥоруохха наада диэн өйдөбүллээх. Бартын биир сиргэ. Аха. Сөп, эмиэ олох интэриэһинэй баҕайы өйдөбүллэри бүгүн кэпсээтигит. Вильям Федоровиһы биһэми үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыттан өссө даҕаны бу дириҥ билиигитин өссө даҕаны кэлэр кэнэҕэски ыччакка тиэрдэ турун. Василий Васильевич эмиэ олох биһи билэбит, дириҥ билиилээх археолог, этнографтаргыт. Онон отон билиигит өссө даҕаны үйэлээх буоллун. Кэнэҕэски кэнчээри ыччаттар интэриэһиргии турдуннар. Интэриэһиргиир киһи элбээтин диэхпин баҕарабын. Сөп, күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга барабыт, онтон кэпсэтиигэ төннүөхпүт. Биһини кытары бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, Дьокуускай куоракка сахалыы ойуулук түһүлгэтэ ыытылла турар. Күн бэҕэһээттэн саҕаламмыта. Алтынньы 16, 17 күннэригэр бүгүн эмиэ үлэ кыбаарталын айар класс үлэ кыбаартала айар кластерга буола турар. Онтон сарсын Дохсун спорт уораҕайыгар кырачааннарга эмиэ тэрээһин ытыллаары турар. Аны бары кэтээн көрүүн, онон дохсуҥҥа ийэлэри, эбээлэри, эһээлэри, кырачаан оҕолору барыгытын төрөппүттэри барыгытын кэтэһэбит диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Ол курдук биһиги Сахабыт сиригэр бу эдэр талааннар олус элбэх Биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллэ Наталья Христофорова, худуоһунньук, график, Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, архетип айар түмсүү чилиэнэ Афанасий Осипов хартыыналарын галереятын салайааччыта. Үтүө күнүнэн, Наталья. Үтүө күнүнэн. Бу Афанасий Осиповка сквер туһунан бастаан ыйытыахпын баҕарабын. Бу идеята хаһан эйиэхэ кэлбитэй уонна бу бэйэн бу баҕа санааҕын хаһан олоххо киллэрэр былааннааххыный? Мин буллаҕына бу Афанасий Осипов хартыына галереятыгар 2018 сылтан хэбэдистиэнэн анаммытым. 2018 сыл бүтүүтэ. Аха, то 19 сыл диэххэ сөп да. Аха, ол курдук буллаҕына, онтон үлэм саҕаланнаҕа дии, эбиэдиссэй курдук. Аха, ону буллаҕына, били бэйэм бастакы идэм буллаҕына дизайнер һэ. Ол иһин буллаах эдэр барытын били атыннык уларытан көрөбүн диэбит курдук, ону буллаҕына галереябыт аттыгар Хабарова Хүрбэһэттэ дьиэ нөмердээх дьиэтин аттыгар үчүгэй баайы маннык территория баар. Ону наар үлэбэр киирэн иһэн көрөбүн. Манна сквер баар эбитэ буоллара диэн харахпар ойуулаан көрөбүн. Холобура, эдэр ыччакка, бу куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарга үчүгэй баай сир буолуо этэ. Ону тэҥэ буллаҕына өссө онтукабыт буллаҕына били открытый выставочное пространство курдук буолар эбит буоллара өссө туһалаах буолуо этэ буолла холобура да. Холобура биһиэхэ буллаҕына галереябыт оҕолору үөрэтэр, улахан дьоннору үөрэтэр экскурсиялар буолаллар, Пушкинскай картанан үлэлиибит, сүрдээх үчүгэйдик барар. Аны буллаҕына иһинэн эрэ буолбакка, таһынан эмиэ буолар эбитэ буоллара, хаҥа ааттары таһаарарга, оҕолор выставкаларын оҥорорго, ону тэҥэ били уруһуйдуур эрэ дьон туоҕа сирэ буолбакка эрэ, холобура, ол тэҥэ өссө туоҕу кытары. Холобура тэҥҥэ үлэлэһиэххэ диэбит курдук. Музыканнары кытары, суруйааччылары кытары үчүгэй маннык поэтический вечера диэбит курдук кылгас чаҕылхай хайыммыт кэмигэр Оннук. аха үрүҥ түүннэргэ үчүгэй буолла тахайдар оннук представляйдаан көрөбүн бэйэм. Аха ну буллаҕына бу скверым буллаҕына ото маннык диэн представляйдаан көрөбүн. Үчүгэй маннык герметичнай мольберттар тураллар. Аха ол иһигэр буллаана холобура художник үлэлэрин уруон хэп. Ну, выставкалыыр киһи холобура оҕо да буоллун, художник да буоллун диэбит курдук да. Эбэтэр туох эрэ афишалары, объявлениялары диэбит курдук. Ол хабыллар уонна бу сыл сылы быһа үлэлиир диэбит курдук. Холобура били кыһын ылла да хабылла албат диэбит курдук. Холобура. Төгүрүк сыл туруон да сөп. Төгүрүк сыл туруон да сөп диэбит курдук. Холобура биһи кыһыммыт эмиэ чаҕылхай баай дьигинэн. Кини аатырар буллаҕына олох били бэйтин тымныытынан томороон тымныыларынан аха ол иһин булаа холобура ону туһанан мин бэйэм проектаахпын эмиэ пленэр минус 50 диэн тохсунньу томороон тымныытыгар тахсан уруһуйдуубут хартыына оҥоробут Аха сүрдээх интэриэһинэй аха сүрдээх кэрэхсэбиллээх ото киһи бэйэтэ кэлэр киһи бөҕөтө астынан барар аны холобура ону гин оҥорорго дигинэн үчүгэй баайы барыта бартын кытары маннык ситиһэн үчүгэйдик үлэлиэ диэн эрэллээхпин. Холобура сквер тутулуннаҕына. Ити проект быһыытынан буоллаҕа. Ити проект быһыытынан. Бу проекпынан быйыл ППМИ хүрбэ алта диэҥҥэ кыттабын. Поддержка местных инициатив Аха. Губинскай округтан биһи галереябыт Губинскай округка турар. Аха, аны кинилэри кытары тэҥҥэ кыттыһаммыт туохха ол граҥҥа биэрэбит. Олус бэрт буолуо буоллаа дии. Холобура ити Хабаров улуустугар итинник сквер баара олохтонор аха онно эбиитин былаана инне кыайыы болуоссата турар. Холобура кэлии бары хамсыы хамсаныы элбэх. Холобура өссө художниктарга анаан сквер баар эбит оллара. Өссө холобура мээн атаах күүлэйдээбэххэ өссө хартыына көрөн, көрөн, уруһуйдаан, уруһуйдаан, бириэмэни туһалаахтык атааран барыахтарын сөп. Ону таһынан Афанасий Осипов хартыыналарын атын этэргэ дылы биһи куораппытыгар көрөр үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Аха, бу Афанасий Осипов галереята 2011 сыллаахха төрүттэммитэ. Аха, бу буллаҕына биһи галереябытыгар Афанасий Осипов айар үлэтэ барыта саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри турар. Көрдөрүүгэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Хабаров уулуссатын сүүрбэ нүөмэрдээх дьиэтигэр. Наһаа үчүгэй. Өссө Наталья ханнык бырайыактардааххыный? Ити холобура томороон тымныыга уруһуй уруһуй пленэр бар дии. Аха. Бу туһунан уонна өссө атын бырайыактарын тустарына. Мин буллаҕына республикатааҕы уруһуйдуур түмэл ити галерея биир салаата буолар буллаа дии. Аха. Ол халаячынан дьабын он тэҥэ онно галереяҕа эрэ буолбакка, холобура музей проекттаргар эмиэ көхтөөхтүк кыттыыны ылабыт. Бу музейга үлэлиир дьон аха бары ону буллаҕына инник туспа проекттар бааллар. Үчүгэй баҕайы туох диэн проект баар өссө территория объединения диэн проект бар. Территория творчества диэн. Аха, территория творчества онно буллаҕына Ханнык баҕар киһи, туох баҕар эйгэлээх, хас баҕар саастаах киһи кэлэн үчүгэй баайдык бары тэҥҥэ биир улахан арт-произведение оҥоробут. Аха, быйыл буллаҕына ону Кыайыы аҕыс сылыгар ити хаҥа туохпутугар проспекка оҥорбуппут. Хаҥа проспект, онно буллаҕына «Зеркальная гладь Колымы» диэн Муома пейзажын Афанасий Осипов уруһуйун уруһуйдаппыппыт дьоҥҥо. Ааһа, сүүрбэччэ метрэ примерно. Аха, куораты кытары тэҥҥэ үлэлээн. Үчүгэй баа хартыына буолбута, онно эбиитин ырыаны кытары холбообуппут. Били Журавли диэн ырыа бар дии. Аха, Расул Гамзатов ырыата. Аха, ону кытары холбоон үрдээх үчүгэй арт-произведение буолан тахсыбыта диэххэ наада. Аха, онно Ата ити пленэр минус 50 уруһуй ыытабыт. Онтукабыт олус көхтөөхтүк аһар Россияҕа тахса диэбит курдук. Кыттыыны ылаллар дьон, сөбүлүүллэр аҕай, интэриэһиргииллэр аҕай. Это туох дииллэр били. Это же экстремальные условия. Как вы там рисуете диэн миэхэ кин куоракка баар табаарыстарым ыйыталлар, худуоһунньук табаарыстарым, коллегаларым ыйыталлар. Аны буллаҕына биһиэхэ тымныы бэйэтэ көмөлөһөр диибин холобура хартыынаны айарга. Били краска иһин биир тоҥор. Аха, ол тоҥон буллаана кини текстурата уларыйан хаалар холобура. Кытаанах соус буолар, һэ? Аха, ну били уруһуйдурга уже атыннык түһэр буллаа дии холустаҕа. Ол иһин били тымныы көмөлөспүтэ олох көстө сылдьар холобура. Уруһуй бэйэтэ тымныы буолар уопсайынан. Аха, били мастерскойга кылаас мастерскойга уруһуйдуур курдук буолтах. Ураты бэйэтэ. Ураты бэйэтэ, аха. Климат бэйэтэ көмөлөһөр диэбит курдук. Эмиэ олох интэриэһинэй көрүү. Аха. Ол кэнниттэн була самый главное туох диэн били хартыына уруһуйдаан бардым диэн буолбакка дьон түмсүүтэ холобура кыһыммыт дьон дууһатын ириэрэригэр наада диэн дьигинэн посыллаах буолар буллаа да ис хоһооно диэххэ сөп аны булла били эмиэ бэйэлэрин билбэт дьон кэлэллэр онно билсэбит үчүгэй байдык ыбылы тоҥон киирэммит чэйдиибит бэйэлэрбитин кытары билсэбит ким туох идэлээҕин ыйыталаһабыт холобура уонна буллаана тымныыттан били киирдэххинэ туох баай буолар эбит били хайда эрэ баанньыктанан тахсыбыт киһи курдук буолаҕын. Состояниета олох атын, ата олох атын туруктаах. Онтуката интэриэһинэй баа. Онтукатын бастаан ыытарбар интэриэһиргии көрбүтүм. Холобура. Оннук диэбит курдук. Антон бу түмсүү ата архетип. Түмсүү ата архетип, аха биһи буллаҕына художниктар түмсүүлэрэ. Аха манна буллаҕына араас художник бар, живописистар да бааллар, керамистар да бааллар. Графиктар да бааллар, ювелирдар да бааллар, искусствоведтар да бааллар, музыканнар, звукооператордар. Дьэ оннук курдук. Айар эйгэ дьонноро. Аха. Ону бары түмсэн биир үлэни оҥоробут холобура. Аха. Үчүгэй баайы. Аха. Ол үлэлэрбитинэн буллаҕына биһиги Москваҕа бараһдьыппыт Московский музей современного искусства баран выставкаламмыппыт үчүгэй баайдык. Аны буллаҕына биһиэрэ буолбакка били Манна Саха сириттэн худуоһунньуктар. Аха, копи смех к зиме диэн. Аха, били үөрүүгүн кыһыҥҥа хаһаан диэбит курдук. Аха, үчүгэй баайта. Аха, киһи баайта сылдьыбыта, өссө уһаппыттара ол выставканы көрдөһөннөр Москвалар диэбит курдук. Аха. Онно буллаҕына 2024 сыллаахха үчүгэй баай проект оҥорбуппут эмиэ, онтукабытынан буллаҕына ГЭС-ка баран турбуппут эмиэ. Индекс подобия диэн маннык планеталар бааллар эбит. Ол индекстара биһин планетабытыгар тэҥ диэбит курдук. Интириэһинэй баа ис хоһоонноох выставка. Аны социальный ситимнэргэ көрдөөн булуоххутун сөп. Холобура интернекка барыта баар. Архетиптен группалаахпыт. Онно эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Чилиэн эмиэ булуоххутун сөп. Чилиэн чилиэн буллаҕына булуохха сөп гынан баран отонно туох это туох хин бир көрөр буллахпыт дии да Аха идэтим. Сөп онтон бэйэн тускунан кылгастык. Бэйэн ханна үөрэммиккиний? Мен буллаҕына бэйэм Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм, только олорбут сирим Хаҥалас, Тумул, Ленский столбы. Ленский столбы утарыта олорбутум. Онтон буллаҕына чэ 95 игин сыллардаахха Покровскай куоракка көспүппүт ийэбинэн. Ол онно көһөн бараммын миигин ийэм Покровскайдааҕы художественнай школаҕа биэрбитэ. Александр Васильевич Харитонов олохтообут оскуолатыгар. Аны буллаҕына ол учууталым этээччи наар худуоһунньук диэн Мээнэ буолбатах. Манна кэлэн уруһуйдаабаккыт, мээнэ уруһуйдаабаккыт диэччи. Худуоһунньук үлэтэ везде диэн. Бу таҥнар таҥаскыт, аһыыр били аһылыккыт упаковката, даже аһыыр аһылыккытын билигин худуоһунньук оҥоруон сөп диэн. Холобура, худуоһунньук идэни таллаххытына, эһи буллаҕына хаһан даҕаны атын ачык хаалыаххыт суоҕа диэбит курдук этэ. Потому что сылдьар сирбит, автобус, транспорта барытын ылан көрдөххүнэ, ити барыта мин биир худуоһунньук үлэтэ, только араас-араас хайысханнан. Холобура. Живописистар бааллар, дизайнердар бааллар, игин араас хайысха барыта бар буолла дии дигинэн. Билиҥҥи үйэҕэ тем более диэбит курдук. Антон бу наһаа үчүгэй хартыынаны дьикэллин. Бу туһунан пожалуйста. Бу буллаҕына 2023 сыллаахха практикаҕа бараһдьыбытым. Графиктар түһэр практикаланар сирдэрэ баар эбит Москваҕа Челюскинская диэн һэ. Аха, онно Россияттан барытыттан кэлэллэр чулуу графиктар, онно ытан эрэ дьарыктаналлар. Биһи чулуу графиктарбыт бу Саха сирин искусствотын үрдүк таһымҥа таһаарбыт графиктар, бары онно практикаларын ааспыттарыттан, онно сылдьыбыппыттан олох киэн туттабын, наһаа үөрэбин. Кинилэр үлэлэрин көрбүтүм, барыта онно хранилищеларыгар сытар. Ону көрөн астынан, хайда эрэ өссө киэн туттабын, худуоһунньук идэлээхпиттэн диэхпин баҕарабын. Бу Бу буллаҕына, аха, бу буллаҕын техниката литография диэн. Литография. Плоская печать. Графика, графика хайысхата эмиэ элбэх. Холобура, ксилография диэн баар, маска кыһан оҥорор бэчээттиигин. Афорт диэн баар, тимири кыһан сарапайдаан оҥорон эмиэ бэчээттиигин, глубокая печать диэн буолар. Линогравюра диэн баар, эмиэ линолеумтан быһан инник уруһуй оҥорон бэчээттиигин. Черно-белай даҕаны, цветной да хайдах баҕараргынан оҥоруоххун сөп. Онно бу литография диэн баар. Шелкография диэн баар. Холобура, арааһа элбэх. Ити шелкографиянан в основном ити футболкалары эн көрөҕүт дианыгы. Аха, ол оннук ньыманнан түһэриллэр. Туга стиле Афанасий Осиповка майгыныыр курдук дии. Бу стиле буллаҕына ото халлаанын өҥө диэхпин. Буолуо. Аха. Аха. Афанасий Осипов космос булла дии. Космос. Олох человек эпоха. Легендарный человек. Оннук буолла дии. Аха. Ону ону таһынан сэ бу түгэннэн туһанан этиэхпин баҕарабын. Бу республикатааҕы уруһуйдуур түмэл салаат элбэх, филиаллара элбэх. Аха, ол филиалларгар араас мастер-класстар буолаллар. Холобурам бүгүн бу кэлэн кэтэн кэлбит таҥаһым бу мастер-класска тикпитим. Мин бэйэм тигээччи буолбатахпын. Бу мастер-класска үчүгэйдик маннык көрдөрөн сүбэлээн биэрэллэр. Наһаа үчүгэй Бу Варвара Ильинична Заровняева диэн үчүгэйдик мастер-класс ыытар традиционное шитье диэн. Холобура, билигин тренд буолан эрэр диэхпин баҕарабын. Хаалы таҥаска Аха, холобура бу искэ аһыстыбатах дьон Искэ аһыстыбатах мин олох хаһан да истэмэтэх киһи буоллаам холобура. Аха, ону маннык кыммыттан холобура иэйии эмиэ тахсар буллаа дии. Оннук буоллаа дии. Иэйии уопсайынан халлаантан түһэн кэлбэт. Иэйии үлэлээтэххинэ эрэ тахсар. Кэлэн кэлэр бээтэ үлэлээтэххинэ. Табыллынын, табыллыбатын просто надо делать. Оннук аха мин эмиэ сөпсөһөбүн. Киһи тугу эрэ гыннаҕына, үлэлээтэҕинэ иэйии кэлэр. Иэйии кэлэр уонна ааннарын арыллан иһэллэр диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Онтон өссө мастер-класстар өссө ханнык-ханнык көрүҥнэргэ баалларый? Биһиэхэ галереябытыгар буллаҕына быдан били академическай оҕус, классическай оҕус живопись маслом буолар. Кэлэн уруһуйдуоххутун сөп. Дьиҥнээхтии подрамникка, холстаҕа масланан материалы барытын биэрэбит. Ол же мастер-класстар Пушкинскай картанан ааһаллар. Холобура, эдэр ыччакка эмиэ сүрдээх туһалаах, интэриэһинэй буолуон диэхпин баҕарабын. КВС-тар ааһаллар, Ити Петровского эмиэ галерея баар, зарубежного искусства, онно эмиэ сүрдээх интэриэһинэй квесттар, квизтар, мастер-класстар оҕолорго, улахан дьоҥҥо. Биһиги галереябытыгар холобура эмиэ оҕону эмиэ дьарыктыыбыт, уонна буллаҕына били үөрэххэ киириэн баҕалаах оҕолор, холобура били дышыыга киириэх баҕалаах оҕолор кэлэн дьарыктанан ааһаллар эмиэ. Сөп. Онтон Наталья, өссө баҕа санаан биһиги Дьокуускай куораппытыгар өссө тугу уруһуйдуон этэй, уларытыан этэй, туох үлэни ыытыан этэй? Мин буллаҕына баҕа санаам элбэх. Баҕа санаам элбэх. Мин буллаҕына былырыын Лето Якутия фестивальга кыттыбытым. Ити Хаҥа набережная оҥорорго имени Романа Дмитриева. Аны буллаҕына Ити уруһуй бар дии. Аха, ол ону оҥорбутум. Онтон наһаа үөрэбин. Ээ, Бу ити күөлгэ. Хух, набережная. Дамбаҕа пляжка. Аха. Аа, сөп өйдөөтүм. Пляжка, аха. Үс сүүстэн тахха метрлээх уруһуй оҥороммун бу куорат үчүгэй көстүүтүгэр кыттыылаах буоларбыттан наһаа үөрэбин онтон. Ээ, наһаа үчүгэй. Билигин набережная наһаа тупсан турар. Набережная тупсан турар, аха, удобный баа буолбут, наһаа кыраһыабай буолбут киһи Просто мээнэ күрэдии, хаама, дьарыктана үчүгэй баа коворкиннар баар буолбуттар. Аха, дьарыктана тиийэр ген хачай буолбут уопсайынан. Онто ти морал уруһуйдуур төһө умсугутуулааҕый уонна итинниккэ үлэлэһэ сылдьыбытын дуу? Мурал уруһуйдуурга үлэлээн, үлэтэ үрдээх, аха, кытаанах. Аха. Оннук болу. Оннук. Ну, буллаҕына, а тут самое главное үлэтэ били туох үлэтэ? Процеһа. Үлэ били уруһуйдуура бэйэтэ буолбатах. Били хаһан истиэнэҕэ түһэр диэри процеһа хаамай туох ыарахан диэхпин баҕарабын. Били договор өттө, эскиз утверждайся гынарын өттө диэбит курдук. А так үлэҕэ киирдэххинэ просто үлэлиэххин наада. Аха. Били уже барыта баар буолла дии. Аха. Онно быйыл буллаҕына чөбө проекка бараартым эмиэ Өлүөхмэҕэ, Өлүөхмэ куоракка. Бастакы Атын бастакы айаннаһыным тиксигэ этэ. Аха. Быйыл булаҕына Өлүөхмэҕэ эмиэ ыраах. Аха. Чөбө оҕо оҕолор конкурстарын ыыппыттар, онно чөбө уруһуй талбыттар, ол уруһуйу мурал гыммыттар Өлүөхмэлэр. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Инник поддержкалыыр оҕо творчествон поддержкалыыр проекттары киһи астынар. Оннук буолаа дии. Натальяҕа махтаныаҕын. Аха. Өссө даҕаны айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны олоххо киирэн истин бэйэн айар үлэ. Биһиги тохтобулга бардыбыт. Дьоһуннук кутуллар музыка аймаата саһырбыт сүрэхпин санатта оҕо саас кэмнэрбин аан бастаан биэчэргэ кэлбиппин эдэркэн саастарым аргыһа алыптаах дорҕоонун билигин даҕаны сүрэхпин ньүөлүтэр дууһабын долгутар Эргиилэр саастары бары төннөрөн, эн миигин абылаан эрдэҕин, эрчимнээх илиигэ уйдаран, эргийэн күлүр курдукпун. Эдэркээн саастарым аргыһа, алыптаах дорҕоонун эпиилигин даҕаны сүрэхпин ньүөлүтэр. Дууһабын долгутар. Күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр, мозаика бальнай үҥкүү народнай ансамбла ытыс тыаһа. Бу курдук биһиги Дьокуускай куораппытыгар, ону таһынан улуустарга да буоллун, быйыл Кыайыы сылынан үгүс Кыайыы вальса үҥкүүлэннэ. Онно сыһыаран бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Мозаика бальнай үҥкүү народнай ансамбла. Үтүө күнүнэн. Уонна дьэ ыалдьыттарбын ааттаан-суоллаан билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Ол курдук Михаил Захарович Сивцев, Мозаика народный ансамбл салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Юрий Антонович Михайлов, Россия пенсионердарын союһун Саха сиринээҕи салаатын бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ, Арассыыйа пенсионнай сулууспатын бочуоттаах үлэһитэ. Анна Егоровна Протодьяконова, үлэ ветерана, 1975 сыллаахха аан бастакы Дьокуускай куорат куонкурсугар бальнай үҥкүү лауреата. Уонна Григорьев Павел Михайлович, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах ветерана. Дьэ, кэпсэтиини саҕалыаҕын биһиги Сахабыт сиригэр бальнай үҥкүү сайдыыта мин санаабар сүрдээх үчүгэй көрдөрүүлээх. Оннотон Михаил Захарович күн бүгүҥҥэ диэри бу мозаика диэн биһи Сахабыт сирин аар-саарга аатырдыбыт үҥкүү бөлөҕө буоллаҕа дии. Онно күн бүгүҥҥэ диэри бу дьарыккын сайыннара, кэҥэтэ сылдьаргыттан биһиги олус үөрэбит. Онно баһаалыста бэлэх туһунан кэпсииргэр көрдөһөбүт. Эһиил үлэлээбитим уже Дьокуускайга 4 сылым буолар. Ол тухары онтон бу биһиги Сахабыт сиригэр баарынай үҥкүүнү сайыннарарга хара маҥнайгыттан ыла үлэлиибин. Тон билин биги Сахабыт сиригэр икки икки көрүҥҥэ биһараарабыт. Бу отечественный бальные танцы диэн сөп. Аҕа хаастаахтарга уонна оҕолорго бу советскай бальнай үҥкүүлэр. Уонна танцевальный спорт диэн билигин бар. Ону билигин чисто бары билэллэр. Бу бу именно европейскай, латиноамериканскай үҥкүүлэр программаларынан барар спортивный көрүҥ диэххэ сөп. Оннук. Аха, сүрдээх үчүгэй. Онтон бу бэлэххитигэр төһө элбэххитий? Бу аҕам саастаахтарга бу гранд сеньоры диэн Да. буолар буоллаҕа дии бу туһунан. Ким этили биһиттэ? Юрий Антоновичка биэриэххэ. Аҕам саастаах пенсионердар интэриэстэрэ элбэх. Ону учуоттаан Россия пенсионердарын сойууһа араас салаалары көҕүлүүр. Ол курдук холобура пенсионердар успуорка уонна физкультура интэриэстэрин учуоттаан спартакиада ыытар. Оҕус бу спартакиада нэһилиэктэртэн, улуустартан саҕалаан бу регионнарга, то есть республикаҕа түмүктэнэр. Онтон дьэ бүтэһик түмүгэ Россияҕа буолар. Ону баҕайах хонуктааҕыта Тюмень куоракка буолбут ол күрэхтэһиигэ баран аҕыс көрүҥҥэ кыттан кэллибит ситиһиилээхтик. Онтон дьэ пенсиядер интэриэс элбэх буоллаҕа дии. Кинилэр ыллыыллар даҕаны, саахматтыыллар, шашкалыыллар даҕаны уонна бу үҥкүүгэ. Ону бу үҥкүүгэ туурут эдэрдэригэр үҥкүүлүү сылдьыбыт дьоннор үксүлэрэ кэлэллэр. Ол гынан баран олох үйэлээх аастарыгар үҥкүүгэ кыттыбатах дьон эмиэ кэлэллэр. Ону дьэ бу Михаил Захарович курдук энтузиаст хореографтар эрчийэн мастыйбыт дьону үҥкүүлүүргэ үөрэтэллэр. Олох мин сөҕөбүн, олох биир сыл иһигэр урут үҥкүүлээбэтэх дьоннор олох үчүгэй баҕайытык үҥкүүлүүллэр. Бу бальнай үҥкүү үҥкүүлэр көрүҥнэриттэн арый уустуктара Холобур, ити народнай үҥкүүнү үҥкүүлүүр саха киһитэ холобур саха үҥкүүтүн үҥкүүлүүр буоллаҕа дии. Һин биир оһуохайдыыр даҕаны, дьиэрэҥкэйдиир даҕаны. Онтон бальнай үҥкүү буоллаҕына сүрдээх тугу элбэҕи эрэйэр. Постановката гына улахан. Ону бу Михаил Захаровичтаах дьэ эрчийэллэр. Онон мин бу үҥкүүлүү сылдьар табаарыстарбыттан сөҕөбүн, маладьыастар түргэн баҕатык үөрэнэллэр. Уонна хаамай интэриэһинэй диэн туох да сүрдээх көхтөөхтүк кытталлар. Олох бырахпаттар. Холобур, манна кэлэн кыра оҕустук үҥкүүлээтилэр даҕаны олох үҥкүүлүү сылдьаллар. Уонна дьэ тупсаннар, сайданнар, олох бу үҥкүү көрүҥэр бэриниилээх буолаллар. Олус үчүгэй. Тылы Анна Егоровнаҕа биэрэххэ. Онтон бу биһиги мозаика группа уопсайынан онтон бары билэллэр, республика бар улаханнык биллэр. Биһиги буоллаҕына бу грант сеньордарга основномтон мин бэйэм саастыылаахтарым сылдьаллар. Биһиэхэ республика үрдүнэн саамай туох активнай кыттыылаах Бу бальнай үҥкүүгэ алтоннартан сеттон биэстэригэр дылы саамай элбэх киһи үҥкүүлүүр бүтүн кыттааччылаах бүтүн кыттааччылаах бүтүн республика үрдүнэн атын оройуоннар кэллэхтэринэ даҕаны ити ити категорияҕа наһаа элбэх киһи дьарыктанар. Онон онон буоллаҕыттан, конечно, бу бальнай үҥкүү дьиҥинэн бэйэтэ эмиэ туспа наһаа туохтаах наһаа судургута суох, уопсайынан партнергун кытта үҥкүүлүөххүн наада. Ону партнергун кытта буола олох биир ритмҥэ түбэһэҥҥин, музыкаҕын үчүгэйдик истэҥҥин, үҥкүүлүүр бэрээдэккин бутуйбаккаҕын, ол иһин буола бу үҥкүүлүүр паара бэйэ-бэйэтин наһаа өйдөһүөхтээх, наһаа өйүөхтээх, элбэхтик занимайся гыныахтаах. Онон көтүппэккэ бары бу Михаил Захаровичка биир киһи курдук сылдьаһаттыыбыт. Ол иһин оттон результаттар онтон кэлэллэр, холобура, улахан ситиһиилэр эмиэ онтон үөскүүллэр. Биһиэхэ бу мозаика туоххаттан бу ааспыт ыйга Всероссийскай улахан турнир буолан ааспыта Якутскай куоракка бу Саха сиригэр олох бастакы туох таһымнаах ол онно эмиэ холобура бу биһи мозаика группата холобура үрдүк хаамай чыпчаал туохтарга миэстэлэргэ холобура эмиэ бары көрүҥҥэ барытыгар мозаика туохтара группа үҥкүүһүттэрэ ыллылар онон биһи сүрдээҕин киэн туттабыт уонна улаханнык сыаналыыбыт Михаил Захаровичка улаханнык махтанабыт. Биһигини маннык олох наһаа үчүгэйдик ырытыннарар, дьаһайар коллектив сүрдээх дружнай, бэйэ-бэйэбитин наһаа өйдөһөбүт. Уонна бары оттон күүспүт баарынан, кыахпыт баарынан кытта сатыыбыт. Аны көрөннөттөн бу бэйэн 75 сыллаахха бу Саха сиригэр Дьокуускайга буоллаҕа дии. Саха сиригэр оттон олох аан бастакы аан бастакы туох буолбута республиканскай баанньа үҥкүү. Оннуттан биһи кыттыбыппыт Уус Алданнартан, ону Уус Алданнар Усайынан аҕыйах оройуон баар этэ оччолорго баанньа үҥкүү вообще олох ханна даҕаны сайда илик кэмэ быһылаах быһылаах этэ. Бу куораттан основном студеннар бааллар этэ, кульпросвет учуутал туохтара бааллар этэ, училище оҕолоро бааллар этэ уонна оройуоннартан биһиги эрэ баар этибит Уус Алданнар. Ол гынан биһиги ол ити бальнай үҥкүүгэ лауреаттар буоламмыт өссө туох Иркутскай куоракка зональнай турнирга эмиэ баран кыттан ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Үрдээх үчүгэй. Аха. Оччоттон баччаадылы бырахпакка үҥкүлүһүчаан буоллаҕа. Мин оттон эдэрбэр ол үҥкүүлээн бараммын семейнай балаһыанньабынан балачча иһин уһуннук сынньаммытым. Онтон бу кэнники бу үс-түөрт сылга тэтимнээхтик дьарыктана сылдьабын. Наһаа үчүгэй дии. Сөп, Павел Михайловичка биэриэххэ тылы. Дьэ, үҥкүүнэн Биһи булланы кэргэминэн үҥкүүлүүбүт. Сааспыт 71 билбит буолла быйыл. Ону булланы бастаан 2003 кыыллаах Мүрү орто оскуолатын 105 сылыгар анаан бу Михаил Захарович проегар школьный вальс кытыыппыт. Онно кыттаммыт бэйэбит группабытыр үс миэстэ буоламмыт металламмыт туох да долгуйбата буолбута. Ол онтон ылата бу мозаика дьабыт. Онутан Михаил Захарович проектор үрдээл баттар. Ол курдук бу Кыайыы вальса диэн хастаһыл барда. Ону былырыын бу Кыайыы аҕыс уон сылыгар үрдээх элбэх мероприятие кытынныбыт. Ол курдук дьэ Трюмҥа Плесмов Трюм уораҕайыгар уонна бу республика Ленин площадыгар эмиэ Плесмовка кыттыбыт. Оннотон концерт баҕаны көрдөрөн кыайыы кыайыыга анаан специально вальс баҕаны үөрэтэн Бу Михаил Захарович курдук киһи баар буолан биһиги урукку өттүгэр улаханнык үҥкүүлээбэтэх дьоммут. Бу кэргэмминэн Раиса Николаевна наар оттон конечно вальска үҥкүүлүүр этибит эдэр сылдьан. Онтон бу дьэ ол Мүрү вальсыгар кыттан бараммыт дьэ онтон хайдах эрэ аһылламмыт туу хайдах туу дьэ бу Михаил Захаровичка олох Хыстаммыт күн бүгүҥҥэ дьэ бу үҥкүрүү үҥкүрүү хамсыы дьабыт. Онон дьэ бу махталбыт Михаил Захарович улахан диэхинэ. Тылы Михаил Захаровичка биэриэххэ дьэ. Күрэхтэһиилэр ити Россия таһымнаах быйыл ыытылынна. Ону таһынан республиканскай өлбөх бөҕө буллаҕа дии. Да, онтон быйыл Кыайыы вальсын 15 сылын үргүлдьү ыыттыбыт, да. Бу бастакы хамсааһыҥҥа аҕыйах паара кыттыбыта, онтон сылтан сыл ахсын аайы элбээтэртэн элбээн. Бу тугунан туһанан этиэхпин баҕарабын биһиги түмсүүбүт, биһиги федерациябыт иһинэн биһиги республика саамай баанньа үҥкүүгэ күүстээх уонна хореографтар быыстарына саамай күүстээх, талааннаах коллегаларым бааллар. Ол курдук Василий Павлович Винокуров, Любовь Алексеевна Андросова, Светлана Ефимовна Зеннурова, да, Мария Семеновна Соловьева курдук биһиги республикатыгар биллэр бары Сахабыт сирин үтүөлээх үлэһиттэрэ. Кинилэр да аҥардас саха эрэ үҥкүүтүн атын народнай үҥкүүлэри эрэ диэн буолбакка, когда эрэ биһи бары эйэлээх баатык үчүгэй баатык түмсэммит все-таки бу Сэбиэскэй баардын күнү тэлиннэриэххэ диэн проект тахсыбыта. Тоҕо тахсыбыта диэн уонна билиҥҥээҥҥэ дылы миигин бу биир вопрос наһаа долгутар да. Тоҕо билиҥҥи молодежь уонна вообще уоллаах кыыс вальстыыллара вообще сүттэ диэн тема турбута наһаа ыраатта ол иһин биһи чисто бары ити биһиги түмсүүбүт уонна бу вальс победы кыттааччылар да кыраларыттан алта саастаахтарыттан бу, бу Почти аҕуоннарыгар тахсыбыт дьоннор да вальсын күлүүллэрэ бу адьан туспа кэрэ диэн этиэххэ сөп. Просто онтон урукку курдук кулуупка кэлэн бараҥҥын просто кулхачыйар эрэ буолбатах буоллаан билигин барыта музыканы истиэххин наада, таба үҥкүүлүөххүн, эргийиэххин наада. Бу вальсы хайдах билиҥҥээҥҥи дылы даҕаны урут даҕаны чэпчэки баайы курдук үҥкүү курдук толкуйдуур этилэр. Антон билигин буоллаҕына вальс арааһа буолунай да билигин буоллаҕына ити ааспыт күрэхтэһиигэ танцевальный спортка да сиэним сэттэлээх кини венскай вальсы үҥкүүлээбитэ бал ити балтараа мүнүүтэни көрөн баран наһаа долгуйдум бу хайдах бу балтараа мүнүүтэни уҥар диэки эргийиэххэ наада паараны да ону барытын тулуйан эргийбититтэн наһаа үөрбүтүм ол ол иһин ити вообще бу вальс диэн туспа тема бу элбэх киһини кэдэҕэ угуйар вальс буолар биһиги Сахабыт сиригэр наһаа элбэх музыкалар, мелодиялар бааллар. Олорго республикабыт хореографтара барыта үчүгэй баайы постановкалары туруортууллар. Отото саамай Михаил Захарович эппитигэр эбэммин этиэм этэ бу культура үлэһиттэригэр туһаайаммын. Буолар ити үҥкүүлэргэ, дискотекаларга бу бальнай үҥкүүлэри үҥкүүлэтэр наада буолуо диэн. Адьаа сөп этии. Биирдэ ити дискотекаҕа бардахха, ырыттахха, аҥаардас чэ ыстаҥалааһын эрэ, өрүтэ көтүү эмиэ үчүгэй курдук. Ол гынан баран дьэ бу дьоһун үҥкүүнү, вальсы үҥкүүлүүр хайаан да наада. Вальс үөрэтэр киһини дисциплинэлиир уонна болҕомтолоох буолары ирдиир уонна этэргэ дылы киһи ис туругун өрө көтөҕөр. Намтаппат өрө көтөҕөр. Онон дьэ культура үлэһиттэригэр мин көрдөһүүм диэн итинник. Да, адьас сөпкө эттэ ити вальс вообще кыратыттан улахан киһиэхэ да бэйэтин бу тугун туругун эрэ диэн буолбакка доруобуйа саамай наадалаах биин научный үчүгэйдик үөрэтэ иликпит гынан баран бу киһи эргийэрэ да ити тема медициналар адьаан туспа үчүгэй теорияны кэпсииллэрэ буолуо диэн этэбин ол гынан баран хаһан даҕаны бу бары вальстан диэн рекламалаабаттар гынан баран бу вальстыыр киһи бэйэтин төбөтө сиһэ барыта маннык адьаан атыннык хаамар Уонна туһалаах диэн этиэхпин баҕарабын. Бары быччыҥ барыта үлэлиир холобура илиин, атаҕын, сиһин, төбөн, моонньун диэбиккэ онон туох баар быччыҥын барыта күүрэр, барыта үҥкүүлүүр это барыта хамсыыр тренировкаланар диэххэ сөп. Оччоҕуна бу ханнык барар киһи били үчүгэйдик тутта сылдьар буоллаххына бары быччыҥнаргын барытын сөпкө дьаһанар буоллаххына били этэргэр дылы кырдьыбаккын даҕаны, дуохтаабаккын даҕаны барыта уонна эмоция наһаа үчүгэй үтүлүгэр үчүгэй платье кэтэн бараҥҥын үчүгэй баҕайы көстүүм кэтэн бараҥҥын хайдах даҕаны били бэйэҕин олох бары өттүнэн бары өттүнэн үчүгэйдик били туттаҥҥын хаптаҥҥын үҥкүүлүүгүн ол иһин бу киһи быдан эдэримсийэр даҕаны үөрэр даҕаны ситиһэр даҕаны Сөп, оттон ситиһиилэр тустарынан Павел Михайлович туга этиэн этэй? Холобура, миэстэлэр, ситиһиилэр тустарынан, онуттан киэн туттар пааралар тустарынан. Аха. Кимнээх инники күөҥҥэ сылдьалларый? Бары кыттыахын этэ диэхин. Аха. Оттон биһиэхэ саамай билиэн бэтэрээннэрбитигэр саамай киэн туттар паараларбыт ити ким Юрий Наумович, ага, Лидия Петровна Юдина уонна ким Яков Петрович Григорьевич Винокуров уонна эмиэ Лидия Петровна Исакова холобура ити кинилэр хаамай биһиэхэ аҕуһаннар наах дьоннор инньэ гынан уонтан тахсыбыт хаамай биһиэхэ улахан пример буолааччылар кинилэр Саамай саастаах. Саамай саастаахтар хаамай бастакынан киирэн үҥкүүлээбиттэрэ. Бу биһиги фестивалбыт элбэх төгүллээх кыайыылаахтара уонна постоянно дьарыктаналларыттан мин тоҕо кинилэр доруобуйалара үчүгэй буоларыттан туохтан. Бэйэлэр дьүһүннэрэ, таһаалара, хаамаллара, сиимэллэрэ адьаан атын дьон буоларыттан наһаа үөрэбин. Бу любой хореографка бу самый главный сыал диэн толкуйдуубун. Олус үчүгэй. Аха, онутан ким баҕар баҕалаах киириэн сөп дуо ансамблга? Дьэ бу туох туох оҕус наһаа элбэх боппуруоһу ыыталлар, үҥкүлүөхтэрин наһаа баҕараллар да билиҥҥээҥҥэ дылы миэхэ телефоннууллар, биһиги үҥкүлүөхпүтүн баҕарабыт диэн. Но сам биэннэ парный үҥкүү буоллаҕа дии. И как всегда биһиэхэ үҥкүүлүүр, үҥкүүлүөн баҕалаах эр киһи, уол оҕо да адьаһан аҕыйахтар диэн этиэхпин баҕарабын. А так буолла, конечно, бу бары үҥкүүлүөхтэрин наһаа баҕараллар. Ол аата эһиги кэлэр дьону, үҥкүүлүөн баҕарар дьону паараҕыт паралаах буолуохтаах буоллаҕа. Желательно паралаах буолуохтарын наада. Ол уонна коллективка тугу этиэхпин бары коллективтерге билигин бу баанын үҥкүүнэн дьарыктанааччылар да олор спортсменнар курдук конкретно турнирдарга бэлэмнэнэллэр. Бу просто кэлэн хас биирдии киһи доруобуйатыгар эрэ кэлэн эрчиллэн барарын курдук буолбатах. Бириэмэ атаарар буолбатаххын, холобура сыаллаах-соруктаах кэлэҥҥин дьарыктанаҕын. Уонна партнергун кытта саамай олох синхронно, олох тэбис-тэҥҥэ биир тэҥник үҥкүүлүүр буоллаххына таһаарыылаах көстүүлээх буолар. Аны манна бу репетиция бөҕөтүн эрэйэр буоллаҕа дии, үҥкүү. Биһи нэдиэлэҕэ үстэ кэлэммит хайаан да тинник тренировкаланан барабыт. Онно Өксөкүлээх Өлөксөй культура киинигэр дьарыктанаҕын. Онно дьарыктанабыт. Төһө маассабай төһө элбэх кыттааччы буоларый? Холобура ханнык күрэхтэргит? Бу күһүҥҥү вальста буоллун, кыайыы вальса буоллун? Билин биһи коллективпитигэр алтыонча киһи дьарыктанар. Сылтан сыл ахсын аайы онтон баҕалаахтар бу кэлин сылларга элбээн эрэллэр. Ол киһини үөрдэр. Итинник дьэ биһи курдук туохтар улуустарга да Мэҥэ Хаҥаласка, Бүлүүгэ, Намҥа, Аммаҕа, Горнайга да дьарыктаныан баҕалаахтар наһаа элбэхтэр. Бу передачанан туһанан этиэм этэ эдэр хореографтарга, ортоку да хаастаах хореографтарга да адьан кыбыстыбакка да бу маннык саастаах эдэриттэн кырыттан саастаахтары кытары дьарыктаналлара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн баҕа санаалаахпын. Наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр, биһиги өссө биир үҥкүүнү, вальсы көрөн аһарыаҕын. Баһаалыста. Күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр, Мозаика бальнай үҥкүү народнай ансамбла эһиги инникитигэр ытыс тыаһа, барҕа махтал буолуохтун. Уонна дьэ бу үҥкүүлээбит пааралары билиһиннэриэҕин, махтаныаҕын Михаил Захарович. Василий Николаев уонна Лена Ноговицына бу күһүн буолбут Всероссийскай күрэхтэһии кэрчитинэн биһиги көрүммүтүн бу отечественнай бальнай үҥкүүнү да сүрэхтэниитэ буолбута. Кини как спорт курдук да онно бэйэлэрин саастыылаахтарыгар кыайаннар кыһыл көмүс мэдээли уонна биһиги кубок хаһаайыттарынан буолбуттара. Хаһаайыннара буолбуттара. Наһаа үчүгэй олох. Бу биэри тухары биһиэхэ хас паарын күлээтэ? Бес паарын күлээтэ. Түөрт паара. Аха, түөрт бес паарын күлээтэ. Аха, сүрдээх үчүгэй хамсаныылаахтар, бу репетициялара бэлэмнээхтэрэ сүрдээҕин көстөр. Аха, онутун Михаил Захаровичка уонна бу мозаика ансамбл бөлөх чилиэттэригэр, үҥкүүһүттэригэр, өссө даҕаны оттон бальнай үҥкүүнү республика таһымыгар сайыннара турун. Онотон бэйэҕит хаһан даҕаны үҥкүүгүтүн быраҕыман, эһиэхэ студияҕа кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махталбын биллэрэбин. Күндү көрөөччүлэр, манан биэрин түмүктүүбүн. Көрсөххө диэри.